¡Que no pique la pelota! ¡Que no caiga! ¡Buena! ¡Hacia la derecha, Rodrigo! ¡Hacia la derecha, Beto! ¡Rodrigo, baja! ¡Rodrigo! ¡Rodrigo, baja! Rodrigo, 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 Rodrigo. Ven acá, Rodrigo. Ahí te con otra categoría. A jugar con otra categoría la Rodrigo, bajame. ¡Que no pique la pelota! ¡Solo! ¡No te voy 6, uno de los 6. Octavio, cuando la pelota está allá, vos tenés que marcar a ese. Uno de los 6. Bien, ahora sí. ¡Calma! ¡Campeón de pase, Mauri! Yo sí, Pérez. Pérez, es la misma cosa. ¡Venga! ¡Ey, abre el centro! ¡Ustedes dos que sobra, sube, Mauri! Miguel. Miguel. ¡Vaya a la izquierda, que usted! ¡RT! ¡Solo, solo! Todo el día Con. La Carlos. La cobertura mía, pero Hey! El, a mí fue. Dibuja nomás, güey. Jueputa. Salimos. Ah, ángulo ñakãme. Presi, ¿cómo andamos? No, tanto. Por esa tensión, el número 4 quiso salir chuleando ahí, después le complicó al 3. Y ahí ya. Siempre esto del programa nosotros nos pasa, tranquilo. Y casi en toda la categoría. Ángulo. Chuta por ahí, ¿verdad? Chutakuaa, de verdad no. Sentarse ya. ¡De tu espalda! La simula la ya ya. Te te mano. El profesor. Ay. Moĩmba el reloj mitã lo botella. Gol de Nacional. Keiguéra. Luque. Aquí, indio. Ápe mba'eve ndohasái. Ápe mba'eve ndohasái. Go! Adelante, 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 adelante. Nde la ñamoingéta péicha. Pavero, bien Pavero. Sí.